Loron di'ak, loron kmanek, maluk rona-na'in Rádiu Nasionál FM, no haree-na'in GMN, mak ha'u hadomi iha Kristu. Sorumutu atu fó ha'u Padre Carlito da Costa Araújo Okarm, iha programa Haburas Vida Espirituál ba edisaun loron ohin ninian. Iha momentu kmanek ida-ne'e ha'u hakarak konvida ita hotu atu ita reflete sobre ha'u mak odamatan ba bibi sira. Mai ita rona hamutuk Maromak nia Evanjellu ne'ebé mak sei haktuir mai ita. Iha tempu ne'ebá, Jesus hateten nune'e: Tebes, ha'u dehan tebes ba imi. Ida ne'ebé la tama husi lutu-matan, maibé tama husi fatin seluk, ema ne'e na'ok-teen ida. Maibé ida ne'ebé tama husi lutu-matan, nia mak bibi-na'in. Nia bolu bibi sira hodi sira naran, hodi lori sira ba li'ur. Hafoin hasai hotu tiha nia bibi sira, nia sei bá uluk loke dalan. Bibi sira sei tuir nia, tan hatene nia lian. Maibé bibi sira sei la tuir ema leet ida, sei halai husi nia, tan sira la hatene ema leet nia lian. Ne'e lia ne'ebé Jesus hanesan ba sira ne'ebé rona, maibé sira la hatene Jesus ko'alia kona-ba sé. Jesus dehan tan ba sira: Tebes, ha'u dehan tebes ba imi. Ha'u ne'e bibi sira-nia lutu-matan. Ema ne'ebé mai uluk liu ha'u, sira mesak na'ok-teen no ahu-na'in. Maibé sira la rona lian. Ha'u lutu-matan, ida ne'ebé liuhusi ha'u sei hetan maksoin. Nia sei tama, sei sai, hodi hetan du'ut matak. Ema na'ok-teen mai atu na'ok, atu harahun de'it. Ha'u mai atu ema hetan moris, hodi moris di'ak liután. Maluk doben sira mak ha'u hadomi iha Kristu. Iha 4 domingu do tempu Páskua nian, ita hanaran mós Domingo da Vocação Mundial. Tan ne'e mak iha leitura ohin ita rona oinsá Jesus hanesan ninia an hanesan bibi-atan ne'ebé di'ak. Atu reflete kle'an liu, iha reflesaun ida ne'ebé mak mai husi Sir George Adam Smith, nu'udar teólogu reformasaun husi Universidade Edinburgh, ne'ebé mak nu'udar peritu biblista iha Antigu Testamentu ninian. Nia konta ninia istória nune'e. Iha Orientál, wainhira nia bá vizita povu sira iha área rurais, nia hasoru malu ho bibi-atan ida. Wainhira nia koko atu halo komunikasaun ho bibi-atan ne'e, nia husu ba sira: Saida mak imi halo no imi hela iha ne'ebé? Bibi-atan ne'e dehan katak: Ami hela iha rai-fuik maran ne'e. Ami hela hamutuk ho ami-nia bibi sira. Wainhira nia hatudu ba bibi-luhan, Sir George Adam Smith hakfodak, tanba bibi-luhan ne'ebé mak sira tenik hada husi fatuk no odamatan la iha. I depois nia husu kontinua tan: Oinsá mak bibi sira bele hatene fatin ne'e no bibi sira seguru tanba odamatan la iha? Bibi-atan dehan ba nia: Bibi sira kalan mai hamutuk iha fatin ida-ne'e no sira hakmatek, tanba ami bibi-atan mak sai odamatan ba bibi sira. Wainhira bibi atu sai husi nia luhan, nia tenke hakat liu ami. Nune'e mós wainhira na'ok-teen atu tama, nia tenke hakat liu ami. Nune'e mós animál fuik sira atu mai kasa bibi sira, sira tenke hasoru uluk ami. Wainhira Sir George Adam Smith rona ida-ne'e, nia reflete katak nune'e mak Jesus hanesan ninia an hanesan bibi-atan ne'ebé mak di'ak. Tanba ne'e Jesus hatudu ninia an mai ita katak bibi-atan ne'ebé mak di'ak nia sai odamatan. No odamatan ne'e ida de'it. Jesus hili liafuan odamatan, tanba liuhusi odamatan mak ema tama no ema sai. Nune'e mós atu tama iha salvasaun Maromak ninian, ita tenke tama iha luhan ida de'it, no ita tenke liuhusi odamatan ida de'it. Odamatan ne'e mak Jesus rasik. Buat hotu ne'ebé mak Jesus hatudu, buat hotu ne'ebé mak Jesus hanorin, Ninia doutrina sira ne'ebé mak nia halo sai hanesan odamatan ida mai ita. Nia rasik halo ninia hanesan odamatan, tanba atu to'o iha Maromak, ita tenke liuhusi nia, ita tenke fiar nia, ita tenke simu nia nu'udar Maromak nia Oan ne'ebé mak mai atu lori ema hotu ba iha salvasaun rohan-laek ninian. Nune'e mós iha tempu Páskua ninian, dala barak ita rona leitura santu sira, Jesus hanesan bibi-oan ne'ebé mak saran an iha bibi-na'in nia liman atu ema oho. No Jesus manifesta ida-ne'e liuhusi ninia sakrifika an. Nia mate iha krús atu liuhusi ninia mate ema hotu-hotu mate ba nia salan sira hotu, no liuhusi ninia moris hi'as sai hanesan espasu foun, sai hanesan odamatan foun, atu ema hotu bele simu grasa salvasaun Maromak ninian. Jesus dehan: Ha'u mak odamatan. Ema sé mak liuhusi ha'u, nia sei hetan salvasaun Maromak ninian. Nune'e mós Jesus konvida ita hotu-hotu atu ita hotu-hotu bele tama iha odamatan ida de'it. Odamatan ida ne'ebé mak promesa mai ita, ou hatudu mai ita, garantia mai ita salvasaun rohan-laek ninian. Ita haree fila fali ba peregrinasaun da fé sarani sira iha tempu ohin loron ninian. Mundu nia dezafiu, mundu ninia obstákulu, dala barak halo ita difisil atu liuhusi odamatan ne'ebé mak Jesus hatudu hela mai ita. Ou dala barak difisil ita atu liu iha dalan ne'ebé mak Jesus hatudu tiha ona ba ema fiar-na'in sira. Obstákulu, dezafiu mundu ida ninian, dala barak dezafia ita no halo ita lakon ita-nia fiar ba Maromak. Tanba ne'e mak iha momentu kmanek ida-ne'e, iha Domingu da Vokasaun Mundiál ninian, dala ida tan Jesus konvida ita nu'udar sarani atu sadere ba iha nia, atu la'o tuir dalan ne'ebé mak nia hatudu tiha ona, atu moris tuir ninia ukun-fuan, ninia doutrina ne'ebé mak nia husik hela mai ita. Doutrina sira ne'ebé mak ita bele hasoru iha ninia Sagrada Eskritura sira. Iha ne'ebá konsagra ona hanorin sira ne'ebé mak halo ema bele hetan oematan moris rohan-laek ninian. Tanba ne'e belun doben sira mak ha'u hadomi iha Kristu. Fé kristaun ninian ne'e nu'udar fé ida ne'ebé mak progresa an, fé ida ne'ebé mak mudansa ninian tuir tempu ne'ebé mak ita iha. Tanba ne'e mak atu sai sarani ida ne'ebé mak auténtiku, atu sai sarani ida ne'ebé mak iha kualifikasaun di'ak, ita tenke progresa ita-nia an, ita tenke la'o iha etapa mudansa ida ne'ebé mak halo ita mudansa husi espasu ida ba iha espasu ida, to'o iha perfeisaun da vida ne'ebé mak Maromak hatudu tiha ona mai ita. Iha pontu seluk, Jesus Kristu hatudu ninia an nu'udar bibi-atan ne'ebé mak di'ak. Bibi-atan ne'ebé mak di'ak mak bibi-atan ida ne'ebé mak iha prontidaun atu serví, atu tulun ninia bibi sira, atu gia ninia bibi sira. Nu'udar bibi-atan ida ne'ebé mak di'ak, Jesus manifesta tiha ona ida-ne'e iha ninia Sagrada Eskritura sira, ka iha Evanjellu sira ne'ebé mak ita bele nota, ka ita bele rona, ka ita bele lee. Iha Evanjellu sira dala barak hatudu tiha ona mai ita katak nia mak bibi-atan ida ne'ebé mak di'ak. Bibi-atan ne'ebé mak di'ak prontu sakrifika ba ninia bibi sira, prontu atu terus hamutuk ho ninia bibi sira. Bibi-atan ne'ebé mak di'ak mak bibi-atan ida ne'ebé mak iha disponibilidade atu serví, atu sai matadalan, atu sai giadór, hodi lori nia bibi sira ba iha objetivu finál loloos ninian. Bibi-atan mós di'ak Jesus hatudu mai ita, liuhusi oinsá mak nia iha tempu atu hamutuk ho ninia bibi sira. Bibi-atan ne'ebé mak di'ak, ninia bibi sira koñese nia di'ak, ninia bibi sira hatene nia lian. Bibi-atan ne'ebé mak di'ak hatene lori nia bibi sira ba iha du'ut-matak, ba iha oematan. Jesus sai bibi-atan ne'ebé mak di'ak. Nia hatudu dalan salvasaun nian mai ita. Nia sai ponte, nia sai dalan, no nia sai roman ida ne'ebé mak lori ita ba salvasaun rohan-laek ninian. Tanba ne'e maluk doben sira, iha momentu kmanek ida-ne'e, iha momentu ida espesiál mai ita, atu ita bele banati tuir Jesus nia an rasik. Buat ne'ebé mak nia hatudu, buat ne'ebé mak nia halo tiha ona mai ita. Katak atu hetan salvasaun Maromak nian, ita tenke iha prontidaun atu kolabora ho Maromak nia grasa. Maromak nia grasa ne'ebé mak halo ita disponivel hodi sai grasa, hodi sai bensaun iha ita-nia moris loroloron nian. Jesus konvida ita iha momentu kmanek ida-ne'e, atu ita moris iha Maromak nia grasa. Ho ida-ne'e de'it mak ita bele sai Maromak nia oan loloos. Nia konvida ita atu tama husi odamatan mak Jesus Kristu. Nia konvida ita atu banati tuir Jesus Kristu nu'udar bibi-atan ne'ebé mak di'ak, bibi-atan ne'ebé mak sakrifika ninia an, bibi-atan ne'ebé mak fó ninia an atu ninia bibi sira hetan salvasaun rohan-laek nian. Ita harohan atu Maromak rona ita, nia mak halo nia bensaun nasulin hanesan oin-matan mai ita ida-idak. Amen.